Yasanze nta muntu n'umwe Imana yaremye ngo amererwe nabi, nta n'umwe. Ikibi cyose muzobona kuri iyi si cyazanywe na Shetani. Nicyo gituma rero Imana yama ishaka ko tuba mu mahoro, turonke akanya ko kwiyumvira ibikorwa biduteza imbere. Aha mu gisagara abenshi bahari mu gisagara usanga umuntu atabona icyo yokora kubera hari amaserivisi gusa. Ino ngaha muri iki gisagara uravye aha mwese abavyeyi banyu, ba sokuru banyu bamanutse baje muri serivisi, muga nibo bari bakwiye bonyene, hanyuma baca baratuvyara duca tuba benshi. Ico gituma bategerezwa kurondera ico dukora. Urwaruka rukuze mu mutwe hugaye ntaco ruva. Muze murabe ubuzima bw'urwaruka w'umusportif n'utari umusportif, muramubona basa ntibasa. Murazoraba n'iyo umuntu niyo agize ingorane avyakira mu bugwaneza, baca bavuga ngo ni umusportif, sivyo? Ngo vyakire sportivement, sivyo? Naho bigoye. Ni ukuvuga umusportif ni umuntu ntiyugaye, nta nsinga zugaye. Iyo rero udashobora kugira siporo, ca mwumva uca ukura insinga zugaye. Narumvise igihe twari dutangura kubaka irya stade, ab'imipira y'amaboko nabo baciye bavuga ngo tweho gute, ngo tweho gute. Nta n'umwe ashobora kwibagirwa. Mwiyumvire iyo uri kwirigara muriko muravuga muyaga ibyo mushaka byose, ibintu biva kwirigara nta na rimwe vyubaka neza. Kuko kwirigara ubwa mbere haba imyidogo, usanga muriko muvuga ingorane gusa. Ariko mwejeje gukina umupira naho uba watsinzwe, ubwo muvuga uti natsindiwe. Rero usanga mubigira neza. Kwirigara niho hava abanywa urumogi, nta handi biva, ntimuze murondera ahandi. Aha rero turiko turarondera aho urwaruka rwo mu gisagara rukinira, ni ukugira ngo ntimuje mu marigara. Ivyigwa iyo biheze mw'ishure nta kuja mu marigara, uca uja gukora ikindi. Mumaze iminsi mwumva ndabivuga, Imana yaduhaye umwanya muremure wo kuruhuka, yaduhaye umwanya muremure muremure ubaho wo kuruhuka. Ikiduha akanya gatoyi ko gukora gatoyi ide mugabo ingorane twebwe ab'isi dutera, ako gatoyi ko gukora duca dushaka kukaruhuka bwo. Mwantegereje aha, murazi ko Imana yabateguriye umwanya munini cyane wo kuruhuka. Ubutabitegerera baza sekuruza wa sekuruza wa sogokuru yaho ntaruhutse, amaze imyaka ingahe aruhutse? Sekuruza wa sekuruza wa sogokuruza amaze imyaka ingahe aruhutse? Ariko araruha, hari imyaka 100 amaze ku isi. Wiyumvira Imana yaguhaye imyaka ibihumbi n'ibihumbi byo kuruhuka, mugabo utwo dukeya yaguhaye two gukora ugashaka kuturuhukamo. Eheraho ku munsi yaduhaye amasaha, umunsi umwe n'amasaha 24 ntarenga yaduhaye. Mugabo hariho abantu atanga amasaha 5 bakora muri ayo masaha 24. Nari nk'ubu tuzatanga raporo iyihe ku Mana? Tuze turiyumvira. Igihe Imana yarema umuntu yaciye imuha kugaba. Burya nta muntu n'umwe ngatari mukuru, ari mubi amwe muzi ko ari cyo mukuru gusa. Aha mwese, aha mwese, aha mwese murababwiriza mwese, aha ababwiriza. Imana iremye umuntu yamushize muri uwo murima wayo ngaha ku isi yari yateguye, ikivuga iti uwurime uwuzigame. Ni bibiri, nta yindi devoir Imana yaguhaye, ngo ugabe ibikoko byo ku isi, ibikoko byo mu mazi n'inyoni zerera mu kirere, byose ubigabe. Ibintu byose biri ku isi Imana yaciye ibiguha bigabe. Hari nta n'umwe adafise ico agaba. Nta n'umwe. Kera tukiri abana, sinzi ko abavyeyi baracavyigisha, batwigisha yuko kizira kwica umuserebanyi. Nani umuserebanyi? Umuserebanyi ngo umuserebanyi honyene uwuciye umurizo, ngo nyoka acacika amabere. Niko batubwiye. Kubera iki? Kwari ukutwigisha gusonera ikinyabuzima cose cose, kugisonera. Ikintu ntigeze numva umuntu yigisha kugisonera, inzoka. Inzoka, inzoka. Imana yavuze ngo nzokwankanisha n'umugore, abiwe n'abawe ntibazopfa bakundanye, ngo muzobakomora ku gitsinziri, ngo nabo bazogukubita ku mutwe. N'uwishe inzoka ayikubita ku mutwe kugira amenye ko yapfuye. Inzoka, inzoka niyo mbi rero. Kubera iki? Niyo shetani yaciyemo mu guheza umuntu, nicyo gito yaciroga igihano. Inzoka nawe uraramo gute? Ntipfa ibaye nizokureka imuhuye. Abavyeyi bavyaye murazi banka ibintu bibiri. Umuvyeyi aranka ikinyabwoya, akanka n'inzoka. Bavuga ati yenda biri ico kinyabwoya gihava kimbabira abana. Umunsi umwe rero inzoka n'ikinyabwoya vyaricaye biravuga ati none ko twebwe abisilamu tutoteza ntibiki? Kubera iki bagwa dutoteza aho batubonye? Bica bigira inama, bivuga biti muhungu, duhinduke twihinde, tudahindutse ibara riragwa. Hanyuma rero bica bigira iyo nama, inzoka iciragenda iti jenge kwihindura, n'ikinyabwoya kidihindura. Ikinyabwoya gica cihindura ikinyugunyugu, inzoka nayo iriyobora. Hanyuma inzoka iyibuye ikirasayangana kabisa, irabashasha. Ikinyabwoya nacyo gicika ikinyugunyugu, abana baca bataha ukirukako bagikinisha. Akanyugunyugu urabona kabonye n'agashurwe, abana baguma bakirukako bagakinisha. Hanyuma inzoka yoyo bayibonye n'ubundi bayirukako n'ubundi. Ikinyabwoya coco cihinduye. Hanyuma bisubira guhura itemugabo, none ko je bagumye banyirukako, we nawe bahagukinisha? Ati wa mugabo we, je narihinduye bwegu. Ati na wewe rero? Ati wewe warihinduye. Ati mugabo ijisho ryagumye ari rya rindi, n'ururimi rwagumye ari rwa rundi. Ati nico gituma wewe ntiwihinduye, mugabo je ikinyabwoya urabona caciye cicikira akanyugunyugu, nticasubira kubaba, yabiraheze. Rero harya twebwe turugwaruka, nta jewe nitwa Sebarundi duhuye n'ugwaruka, nta kindi nza ndabigisha ubwo buntu. Nk'ubu muntu umubonye muti aturiko turavuga ngo imbere ni heza, hajya mu mutwe ndazi yuko ari waciye avuga ati nari narabuze aho nkinira, iyi teri ibayeho ndabona ko tarazaje zishobora kuza, imbere ni heza cyane. Aho ibibuga novuga ko ngaha ariho hambere hari ibibuga bishobora gutuma ugwaruka ngaha tugira abajene tala aha nyene iki. Nico bituma nafashe ingingo kugira ngo tugire ikigo. Iki kibuga mubona co ngaha haruguru nico gifise terrain standard ya athlétisme, piste ifise mesure standard. Aha hariyo vyose ivya athlétisme biri ngaha, byose byose birahari. Ni ukuvuga yuko uri umu athlète ngaha hanakiwe itabera baza kwizera yahirutse naramuvuga ngo huha, ravyibuka n'abazovu bose muvuduka avutura kabisa ngaha na Francine niho hamwigishije, sibyo Rafa? Ega ndabwire, aha rero uhabonye gutya tara zanyu niho muzozipimira ku mugoroba, ari uvuye ku kazi, amashuri hajya heza muca muja mwirigara zaha. Bamwe barakina bakaruha, abandi barakina bakaruha. Tugomba kwiga ikigo kizoba ikigo c'ugwaruka, kugwaruka nyene aba arimwe muhagera, kuko nasanze hagutse aha twoshobora kubaka nayo amasare bakinamo za ping pong, tukahagira noneho naho mushobora kuza mukagira n'ibindi. Ngaha murashobora kuvuga muti jewe nahora niruka ngenda mu biyayuramutwe, mu nzoga, ngira ngende harya ninaheza gukina cane nywera agafanta, ubuzima bwije nje nitahira muhira. Aha tuzotuzanira indero nziza ku bana b'ejo. Hanyuma rero leta la tuzibone, tuzanire azana agafeza. None siporo mwari muzi ko ari fedha zitatoka kwa hii michezo. Ndio.